Намарай улари сарын 13-да, монгол литээр шэнын 10-да, Ивалгынгаа дасанда эхэ Буряадаймнай нютаг олонуудһаа үнэр баян, үнэншэ сэхэ, ажалша бүхэриг отог угуудаа үргэжэ ябаһан зургаан эрхим айл бүлэнүүд буужа ерээ. Эдэмнай бултадаа Буряад ФМ радиодо жэлэй туршада үнгэрһэн «Эрхим гэр бүлэ» гэһэн радио уулзалгануудта шалгарһан айлнууд болоно. Эсэгын һургаалтай хүбүүн эрхим, эхын һургаалтай басаган эелдэр гэһэн үгэ бии. Арад зоноо дэлхэйн олон соо ерээдүйдэ түлөөлжэ ябаха залуушуулай үүргэ ехэ. Тиимэһээ үри хүүгэдээ багаһаань ажалда һургаха, түүхэ заншалаа мэдэжэ ябаха, уламжалалта ажалаа хэжэ шадаха болгохые түрэлхид оролдоно. Багашуулаа дахуулжа, дабтуулжа хүдэлмэридэ һургахада, наһанайнь ехэ баялиг болодог гэжэ аха зон хэлэдэг. Хүбүүн үрие үгэдөө эзэн, хүдэлмэридөө бата, бэедээ бэхи байхаар хүмүүжүүлдэг. Басагадаа нарин нягтада, урин хандасада, эелдэр занда дуршуулдаг гэдэгээр «Дүрбэн бэрхын» уулзалгада сугларагшадта даабаринууд үгэгдөө. Гүрэ, намда иимэ асуудал байна. Ши һамга абахадаа хүдөөдэ газар дээрэ байдагш хүрнү, гэртэ байгаад, али хотодо квартира соо байдагш хүрнү? Мүнөө хэзээшье һамга абахаяа мэдэнэгүйб. Харин городто байгаад, ажал юумэ хээд, халта мүнгэтэй болоод, хүдөөдэ гоё гэр баряад, тэндэ байгаал һаа гоё юм ааб даа, үхэр малтай. Тиижэ һананаб. А хүдөөдэ гэхэдэ ши хаанахи юм бэлэйш? Би Зүдхэли юм. Зүдхэли? Зүдхэли. А Зүдхэлидэ айлнуудай газаагуур сэргэнүүд олон байдаг гү? Яһала байдаг. Тон тоолжо үзөөгүйб, но яһала ехэ байдаг лэ даа харахада. Аха. Айл бүхэн. Тии һамга абахадаа сэргэ табиха гүш тэдэ? Заншалаараа табиха хэрэгтэй юм ааб даа. Табиха хэрэгтэй. Табиха хэрэгтэй. Тиимэ, зүб хэлэнэш. Хүндэтэ харагшад, «Дүрбэн бэрхэ» нааданай сэргэ тухай хөөрэхэ шатамнай эхилбэ. Гэр бүлэнүүдые шагная даа. Буряад ФМ радиогой Хурамхаанай аймагай хүтэлэгшэ Саяна Цыбенова, абяа буулгагша Гүрэ Батуев хоёр «Дүрбэн бэрхэ» нааданай сэргэ тухай хөөрэхэ шатаяа эхилхэмнай. Сэргэ морин эрдэнитэй нягта холбоотой. Буряад арадтамнай иимэ үгэ бии: моригүй буряад далигүй шубуунда адли гэжэ хэлэдэг. Тиигээд мориноймнай соло ехэ. Моримнай гэрэй амитад соо эгээ хүндэтэй гэжэ тоологдодог. Морин өөрын гоёолтотой байдаг юм. Эмээлэншье гоёодог, дэлһын гүрэжэ гоёодог. Тиигээд мүнөөшье болотороо тэрэ ёһо заншалаа буряадууд алдаагүй. Эрхүү можын Хомушкеевтэнэй гэр бүлэн. Валерий Отобабай, манда хөөрэжэ үгыт даа. Тиигээд байхадаа бидэ сэргэ, зүб хэлэнэт. Мориной нэрэ соло, мориной соло дуулахадаа мориной нюдэнһөөн нёлбо гарахаар дуулаха хэрэгтэй. Бидэ мориной соло бэрхэ барилдаашанай бүхэ һур һарбалда бидэ тэрэ наададагбди. Би өөрөөшье ябадаг хүнби. Чемпионат Сибири, Дальний Востогой чемпион байһан залуудаа. Тиигээд байхада сэргэ зөөхэдөө бидэ сэргэтэй хүн, үбгэн хүн гэжэ хэлэдэг. Сэргэ зөөхэдөө моритой, морин манай айлай гаталжа гарахагүйн түлөө тураймнай урай, гэрэймнай урай иимэ сэргэ байдаг. Хүн сэргэтэй, хүн шубуун гарбалтай гэдэг. Бидэ тиихэдээ тайгын хүбүүд хойноо иигэжэ хэлэдэгбди: баабаймнай бар тайга, ибиимнай эбэр тайга, ахатай хүн алтатай, дүүтэй хүн далитай гэжэ. Энэ юу, сэргэ һуулгахадаа бидэ досоонь дулаан байха аша гушадтамнай гэжэ нооһон, хониной нооһоор дэбтэлгэ хээд, алта мүнгөө, хүбүүд басагаднай алта мүнгэтэй байхын түлөө тиижэ һуулгаад, энээндэмнай эрэ зон ерэбэл худа худагынад, худагынад эндэ уядаг морёо, эгэлгэр газарта, эрэ хүн, баабай хүн, бар тайга худанад эндэ уядаг. Тиигээд байхада манай үбэсын гол үбгэднай хуушанһаа Монголһоо ерэһэн байха, хурдууд, бөөдүүд, үбшэ бөөдүүд нэгэдээд, ямаршье ном уншахатнай байха тэндэ, манай үбгэдүүд хүсэтэй, шадамар, һайхан дайдатай, Зүүхэ мүрэнэй, Ангар мүрэнэй хоорондо Үбэсэ голнай Хуһан Зудан голһоо Ангар мүрэндөө ородог. Тэрэ эрьедэ һуудаг зомди, минии бүлэ Мушхеевтэн гэжэ хэлэхэ, удха узуурнай саанаһаа булагад яһатайбди, онгой одогтойбди. Иигээд байхада танаа харахада досоомнай долоон наран яларжа байна. Иимэ һайхан залуушуулые харахада, манай хүргэд болохо хүбүүдынь, танай басагадууд, аша басагадууд манай бэреэнэд болохо. Тиигээд танда ерэхэдээ гуйнабди, һайн һайхан зангаараа, төөдөөд лэ хуушан аймагтахи, баабайлай бартайгаа хара гүрөөндэ ябаха, моришье урагшалха, ногтошье томохо, хазааршье. Тиигээд байхада ном һарбадагбди баһа. Танаараа ябахадаа хайшаашье тэгшэ байха зэргэтэйбди. Тиихэдээ хүнэй хойно байн бэеэр, хүнэй урай гарангүйгөөр, дундаар танаараа ябахамнай болтогой гэхэбди. Үрөөртэй гээд, тиимэ? Тиигээд байхада сэргэеэ бодхоожо ерээд лэ хэлэдэгбди. Сэргэ манай, сэргэтэй хүн үбгэн, бата, ажалша, хүдэлмэришэ, хүүршэ, үрөөртэй, зугаатай. Тиигээд байхада сэргээ унахада хүн мүнхэрөө унаа гэдэг. Тэнгэридээ данжаа гэдэг. Тиихэдээ би сэргэдээ мүргэжэ, сэргэдээ сагаан дээгээр, хара эрхеэр дуһаажа, харгыда хангай алтай тайгадаа гарахадаа мүргэдэгбди өөрынгөө сэргэдэ. Саанамнай хада хоёр айхатай зомди. Айха хангай газарта мүргэдэгбди. Тиигээд байхада агнуушан, хүүршэ, манай Аполлон Шадаев, танай Бурятиин первый Хоца Намсараевай хориин хүнтэй нүхэрнүүд. Эрхүү, Москва дээрэ орден гуйжа ябахадаа, в пальто спали в общежитии ЗИЛа, завод имени Ленина. Я это хорошо помню с их слов. Бидэнэй үбгэн хүн би, 75-тай, однако 8 һаратай би даа. Тиигээд һанаад ябагты. Һайн даа, хуһан зудан, иимэ хуһан сэргэтэй гарбалмнай, тобомнай, баабаймнай бар тайга, бимнай бэр тайга. Тиигээд танда барандатнай мэндэ хүргэнэб. Баригты. Тиигээд нэгэ дуун. Тэрэ дууе баран танихат, хүгжэмынь Бурятиин хүбүүн, үгэнь танай хүбүүн, иимэ дуун, шагнагты. Сэргэндэ байхада сэбэрхэн ёһот, сэхэнгээ харгыда ямархамши гээд. Уяндал байхада ульгамхан ёһот, утахан харгыда ямархан юм. Үтэлхэ бэри сэргэдэл гээд, мүргэн байжа тэбэрдэг бяад. Үрөөрэй һайханда үдэшэ болохоороо дуулаха байнаб даа, танаа амархы гэжэ, аша гушадаа һайнаар амаржа, бүхэ бата боложо, хүүртэй боложо, ойлгооб, ойлгооб, мэдээб, мэдээб ябахын түлөө болтогой гэжэ, тиимэ гэжэ, зүб лэ даа гээд хэлэдэг лэ даа. Баярлаа, сайхан. Баярлаа. Валерий Оттобоевай, һайн даа. Мүнөө сагта буряад зон түмэр мори унаашье даа, хүбүүе һамга абахадань сэргэ табидаг гэжэ заншалаа алдаагүй гэжэ ехэ баяртай байнабди. «Дүрбэн бэрхэ» нааданай сэргэ тухай зугаалха шатаяа саашань ябуулая даа. Мүнөө Болхоевтанай гэр бүлэтэй зугаалхамнай. Цыренжаб Михайлович, олон ондоо аймагууд соо сэргын удхань ондо ондоо байдаг. Танай аймаг соо ямар удхатайб гэжэ манда хөөрэжэ үгыт даа. Тиигээд би мүнөө хоёр хүбүүдтэ энэ сэргэ гэжэ юу гээшэб, ямар удхатай юм гэжэ та хоёртоо хөөрэжэ үгэхэм. Сэргэнэй эгээн түрүүн тэмдэгэнь, энэ сэргэ тогтоһон газар, сэргэ байһан газар, энэ газартнай эзэнтэй гэжэ, эзэнтэй гээшэ гэжэ. Тиимэ гү? Сэргэтэй газар, Сэргэтэй газар эзэнтэй газар гээшэ. Тиигээд сэргэ табихадаа, сэргэшье бүтээхэдээ сайн модоор. Гэшүүгүй тэгшэ, гоё сайн модо, хэмжүүр юумэн хуу байдаг байгаа. Мүнөөшье байха, мэдэхэ хүнүүдтэ. Абаад, мэдэхэ хүнээр зохёогоод, гэрые, үүдэнэй, гэрэй үүд урагшаа хараад байна гү даа. Гэрые үүдэнэй баруун урда зүгтэ, баруун урда зүгтэ, нэгэ хэды юундэ, хэды холохон болоод сэргээ босгохо. Сэргээ босгоходоо сэргэшье бүхэ байха ёстой гү даа. Сэргэшье удхань мориной, морёо уяад, гэрэй эзэн морёо уяха, айлшад уяха, юу, эхэнэр хүн морёо уяха, тэрэшье би тэрээн саашань дамжуулжа хөөрэхэб. Бүхэ байгаа болоо гэжэ гүнзэгыхэн нүхэ малтахаш. Тэрэ нүхэн соогоо ороосхи хэхэш. Энэ байсан, эндэ байсан зон таряа шэнги бударжа яахань болтогой, будаа шэнги бударжа яахань болтогой гээд. Тиигээд мүнгэ хиихэш. Түмэн жэлдэ мүнхэ шэнги байгаа болоо гэжэ, амгалан мэндэ байгаа болоо гэжэ мүнгэ хиихэш. Тиигээд хониной нооһо хиихэш. Ходо өөрын үхэр малтайгаа, табан хушуу малтайгаа дулаан, зөөлэн гэртэ байгаа болоо гэжэ яагаад, тиигээд сэргээ босгохо. Сэргэтнай босгоходоо иимэ удхатай. Оройнь иигээд иимэ, харанат, иигээд иимэ шубгар. Энэтнай зула мэтэ. Энэ гэртэ зула гал бадаржа байна гээшэ. Тиигээд оройгоонь хурсаар хэжэ болохогүй. Огторгой гадар шорон харуулжа болохогүй. Заахан түбэрөөн шэг байха. Тиигээд эндээ иимэ гурбан юутэй байха. Ну, гурбан иигээд юу гэхэ юм даа. Аха. Аха. Зүсэлөөтэй байха. Тиигээд энэ гурба харанат. Энэ дээшэтнай дээдэ ороной эзэдүүд морёо уяха. Энээндэ. Энээндэ, эндэтнай, эндэ ажабайжа байсан гэрэй эзэн энээндэ морёо уяха. Гурбадахидань доодо ороной эзэдүүд морёо уяха. Тиигээд эндэнь хагадайһаань нэгэ заа доорохон үшөө нэгэ зүсэлөөл байха. Энэ зүсэлдэтнай эхэнэр хүн морёо уяха. Ойлгоо гүт? Тиимэ удхатай юм. Тиигээд ерэһэн, үнгэржэ байһан хүн сэргээр хараад мэдэхэ, эндэ ямар айл байнаб гэжэ. Бүхэ шанга айл байгаа бол сайн бэрхэ хүнэй сэргэ гоёхон зохидхон байха. Тиигээд тэрэнээс гадна олон сэргэтэй айл байжа магадгүй. Олон сэргэтэй айл байгаа бол эзэн өөрын сэргэтэй байха, айлшадта гэжэ сэргэ байха, самгадуудта гэжэ сэргэ байха, ажалшадта гэжэ сэргэ байха, малшадта гэжэ сэргэ байха. Тиимэ удхатай юм. Тиигээд энэтнай түүхэ болонхой лэ даа. Мүнөөшье тиигээд хүдөө дэшэгэй гэр юм бариха яаха болонхой. Мүнөөнэй сэргэ хадаа айлай газаа сэргэ харадаггүй даа, тиимэ? Хоёр сэргэ табяатай байдаг. Тэрэтнай юу гэжэ тэмдэгтэй. Сэргэтэй айл байгаа бол, энэ айлай хүүхэдэнь, хүбүүдэнь айл боложо байгаа байна гэжэ. Айл боложо байгаа байна. Энэ гэртэ угаа дамжуулха хүбүүд бии юм байна гэжэ. Тиимэ удхатай гээшэ энэ сэргэтнай. Тиигээд энэ сэргэшье, энэ сэргэндэ яашье хүрэжэ болохогүй. Иигээд найгашоод, баришоод байгаа саашань унагаажа болохогүй. Энэтнай өөрөөл, өөрынгөө наһаа ерэхэдэ, наһаа хусахада сэргэтнай өөрөө унаха. Унахадань тиигээл удаан болонгүй шэнэ сэргэ бүтээгээд лэ, сэргэтэй лэ байха ёстой. Ойлгостой гү? Тээ. Цыренжаб Михайлович, мүнөө сагта Сэлэнгэдэ хэр олон сэргэнүүд байдаг бэ? Мүнөө тиижэ табихаа болёо гү, или табижал байдаг гү? Үгы, мүнөө сагта табигдааб даа. Мүнөө сагта табигдахада, би мүнөө хэлээгүйб даа. Нэгэ гэр бүлэдэ хүбүүдэнь айл болоходо хоёр сэргэ босгохо. Хоёр сэргэнь удхань мүнөөнэй хадаа, гэрэй эзэн, гэрэй эхэнэр хүн гээд, юу, тиимэ удхатай байжа болоо юм ааб даа. Мүнөөнэй сагай. Тиигээд тэрэ хоёроо табисаанайнгаа һүүлдэ аргамжаар холбодог. Хоюулынь холбоотой байха. Айлшад олонооршье ерээ бол, сэргэндэ юу хүртээгүй бол, юугээ уяха. Моринойгоо жолоо уяха. Тэрэ аргамжанда иигээд яагаад, олоноороо олон айлшад ерээ бол, тэрэ аргамжанда уяхаар. Тэрэ хоёр сэргэ нэгэ гэр болоо, хоёр хүн нэгэ гэр болоо хадаа, энэ тэмдэг гээшэ. Мүнөөнэй шэнэ сагай тэмдэг. Мүнөө Митыповтанай гэр бүлэтэй зугаалая даа. Баир Дашиевич, Эрхүү можо шагнаабди, Сэлэнгэ буряадууд гэр бүлэ шагнаабди. Танай аймаг соо ямар илгаатайб сэргэ табихада? Манда хөөрэжэ үгыт даа. За, һайн даа. Би тэрэ энээниие хөөрэхэдөө иигэжэ яаха байнаб. Хориин 11-ын эсэгын туг гээшэ хуу сэргэтэй. Аха, хуу сэргэ дээрэмнай тугууднай байна юм даа. Тиихэдээ сэргэ гээшэ морин эрдэниин лэ ехэл шүтөөн гээшэ. Юундэб гэхэдэ гү, манай элинсэг хулинсагууднай сэргэдээ, морин табан хушуу малайнгаа эгээ эрдэниие хүндэлжэ, иигэжэ сэргэ бодхоодог байһан. Юундэб гэхэдэ гү, сэргэ гээшэтнай тэрэ сагта мүнөө автохүлэгтэй адли байгаа ха юм. Тиихэдээ энэ сэргэдээ, сэргээ хэхэдээ хуһа модотой. Тиигээд хориинхин суутай гүбди даа. Аха. Хун шубуун гарабал, эхэтэй хуһа модон сэргэтэй гэжэ. Вот. Тэрэл эгээ тэрэ манай нангин шүтөөнэй нэгэн гээшэ. Тиихэдээ сэргэ гэрэйнгээ баруун хойто углууда мал юумэнэйнгээ байрын эхин гээшэ. Юундэб гэхэдэ гү, бүхы зон ерэжэ энэ сэргэдэ морёо уяна. Морёо уяхадаа, сэргэ бүтээхэдээ иимэ элдэбын байха. Мүнөөнэй ёһоор, энэ хуушанай урданай ёһоной юм гээшэ. Тиихэдэнь мүнөө байбал, ехэ хүн бэрхэ, дарха уран зонууднай моринойнгоо тархи, морин хуурай шэнжээр иигэжэ эндээ хэдэг, һиилэдэг болонхой. Тиихэдээ заагүй тэрэ үүдэнэйнгөөл баруун хойто углууда хэхэ. Юундэб гэхэдэ гү, айлшаниие эгээ ехэ юм гэхэдэ гү, эндэ сэргэдээ, холо олон айлшадай холоһоо ерэхэдэнь, энэ сэргэдээ хүн угтадаг байха юм. Тиигээд айлшанайнгаа ерэхэдэ, айлшан ерээд, жолоогоо, моринойнгоо жолоо сэргэдэ уядаггүй байгаа. Моринойнгоо жолоое гэрэй эзэн абажа угтадаг байгаа. Уядаг сэргэдээ. Тиигээд хэлэнэ гүбди даа. Богоһыетнай зон элеэжэ байг, сэргыетнай мориной уялаагаар элеэжэ байг гэжэ. Тиимэ урданай үгэнүүд байна ха юм. Сэргэ гээшые гурбан юутэй байха ёһотой. Энэ эгээ дээрэхиниинь лэ тээ, хэлэнэ гүбди, замбуулинтай холбоотой. Хоёрдохи юуниинь эндэ дээдэ бурхадууд ерэжэ, энэ бүхы ехэ юумэндэ, маани мэгжэм уншаха, бууса юумэ тахихадаа лэ тээ, хуу дуудана гүбди даа. Тиихэдээ эдэмнай ерэжэ эндээ морёо хүлэхэ, уяха ёһотой. Моринойнгоо жолоо. Тиихэдэнь эндэ хоёрдохи юундэнь гэрэй эзэнэй юм. Эрэ хүнэй. Эрэ хүн яаха ёһотой. Тиигээд доошоо болоходоо, бэшэ зон уяха. Тиимэ мориной юутэй. Сэргэеэ зооходоо, морин эрдэни гээшэмнай шадалтай, дошхон, хурдан амитан ха юм даа. Тиихэдээ бүхэлжэ, гүнзэгыхэн нүхэндэ нүхэ малтажа, тэрээнээ бүхэлжэ, доронь, эгээ доронь хадаг табижа, хадаг дээрээ алта мүнгөө табиха. Юундэб гэхэдэ гү, бүхы баялигымнай табан хушуу малһаа гадна ха юм даа, гарана. Тиихэдээ тэрэ бүхы табан хушуу малайнгаа дээжыень үргэхэ гэжэ, иигэжэ нангин шүтөөнтэй байна. Тиигээд, но, бүри урданай юугээр яаһан, сэргээ хүндэлжэ, хониной юу, һүүл табидаг байһан. Эгээ тэрэ хүндэ юм гээшэ ааб даа. Аха. Найрай хүндын ууса гэнэ гүбди даа. Түрэ найрта ябахадаа хуу харана гүбди даа. Тэрэниие абаад эндэ хүндэлжэ табидаг байһан зэргые. Тиигээд лэ эндэ сэргэеэ бодхооһонойнгоо һүүлдэ заагүй гэрэй эзэн гаража, сэржэм үргэхэ ёһотой. Сэргэеэ хүндэлхэ. Ябаа. Тиигээд лэ хуу нара зүб лэ ябаха ёһотой гээшэ ааб даа. На. Тиимэл удхатай лэ даа. Зэ, тиигээд дүүрээ. Баяр Дашиевич, һайн даа, ехэ һонин байгаа. Ухаандаа шэнэ юумэ шэнгээжэл, шэнгээжэл байхада гоё байна. Тиигээд мүнөө Митыповтанай гэр бүлэдэ баяраа мэдүүлэе даа. Баярлаа. Баярлаа. Баргажан голой Лубсановтанай гэр бүлэтэй мүнөө зугаалая даа. Жамсаран Бубеевич, олон аймагуудай заншалнуудые шагнаабди. Тиигээд лэ энэ Баргажан голдомнай заншал бишыхан ондоо бшуу сэргэ табихын. Тэрээниие манда хөөрэжэ үгыт даа. Зүб, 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 ондоо манай гээшэ. Манай Баргажан аймагай Лубсановтанай гэр бүлэ болонобди. Минии баабай Жамсаран Бубеевич Лубсанов модоной дархан хүн байна даа. Тиигээд лэ ородоороо хэлэхэдэ, сэрэгын макет өөрөө гээд гараараа хээд байна. Тиигээд манда юун тухай, ну, сэргэ тухай хөөрэхэ һанаатай байна. Эртэ урда сагһаа хойшо буряад зомнай тиигээд лэ морёо унаад ябадаг юутэй юм даа. Тиигээд энэ морёо унахадаа хүншни иигээд сэргэеэ табидаг ёһотой юм даа. Ямаршье эһэгээ гэрэй хажууда иигээд сэргэ байха ёһотой даа. Мортой хүн хадаа иигээд лэ иимэ сэргэ табидаг ёһотой. Тиигээд манайшни Баргажанай нютагаймнай, манай сэргэмнай бага зэргэ ондоо. Өөрын юутэй. Тиигээд энэ сэргэ тухай хөөрэжэ дуран хүрөөд байна. Энэ сэргэ би өөрынгөө гэрэй талаа хөөрөөд үгэхэмни. Энэмнай мүнөө минии сэргэ болоно. Тиигээд энэ ууган хүбүүмни һамга абахадань энэ хоёрдохи, энэмнай бага зэргэ набтар байдаг. Нэгэниинь. Тиигээд энэ зурлаань, энэ ууган хүбүүн түрүүшээ һамга абаһан хүнэй иимэ байха. Энэ хоёрдохи хүбүүнэй юун, зурлаань энэ байна. На, тиигээд сэргэмнай манай Баргажан нютагайхи иимэ нэгэ найман нюуртай. Энэмнай юун гэхэдэ, найман хара эсэгэ гэһэн юутэй. Энэ хара эсэгын нэгэниинь манай шоно. Шоно болоно. Энээниие иигэжэ харуулдаг, энэ найман нюур иигээд харуулдаг. Тиигээд энэн дээрэнь иимэ үзүүргүй. Энэнь юун түлөөб гэхэдэ, энэ мүнөө сэргэдээ үргэжэ байхада, энэ тагшаяа энээн дээрэ табиха гэһэн. Тиимэ юутэй. Тиигээд сэргэ табихадаа, манайшни эхэ хүбүүн сэргэгээ түрүүшээ һамга абахадаа, иигээд энэ сэргэ табихадаа, зооходоо үүр сайжа байхада, наранаар гаража энэ сэргэеэ табидаг юутэй, ёһотой. Тиигээд сэргэ дороо юу хэдэг бэ гэхэдэ, энэ сэргэ дороо сагаан хониной нооһо, энэ сагаан сэдьхэлтэй, һайн һанаатай, айл ашаашье ерэхэдэ сагаан сэдьхэлтэй зон ерэнэ гэжэ иигээд лэ тиимэ удхатайгаар иигээд сагаан нооһо табидаг. Тиигээд лэ мүнөө доронь үшөө орооһо табидаг. Орооһомнай юун бэ гэхэдэ, хуу талха таряамнай үржэлтэй, һайн һайхан иигээд ажаһууха гэжэ. Тиигээд алта мүнгэ. Алта мүнгэ табихадаа ходо иигээд баян баялиг манда ерэжэ байһай гэжэ тиимэ юутэй удхатайгаар иигээд тиимэ юумэ табидаг. Тиигээд үшөө юун гэхэдэ, но сэргэмнай тиигээд лэ табихадаа мүнөө баабайн хажууда нэгэ дэн тээ холохон бэшэ, нэгэ эршэг байдаг лэ даа, энэ юунэй, хоёрдохи сэргэнь. Но тиигээд энэ сэргэ тухайдаа иимэ манайхин бишыхан ондооень хэлэжэ үгэбэб. Тиигээд лэ мүнөө энэ сэргэеэ һайн һайхан ажаһууха гэжэ байгаад лэ үреэл хэлэдэг. Унашагүй сэргэтэй, унтаршагүй гуламтатай, хүн зондоо хүндэтэй, һайн һайхан ажаһуухань болтогой гээд лэ үреэл хэлэдэг. Тиигээд тэрэ үреэлээ хойто иигээд лэ нэгэ дуугаа дууладаг лэ даа. Сэргэндэ байхада шэбшэгэрээд, сэхынгээ харгыда ямархамши. Уяанда байхада ульгамханаад, утынгаа харгыда ямархамши. Тиигээд лэ мүнөө тэрэ үгэм, үгыт даа. Иигээд сэргэгээ табижа ерээд, энэ табан үнгын хадаг энэ сэргэдээ үлгэдэг ёһотой. Тиигээд энэ даа иигээд харуулаад байнаб, тиигээд. Табан үнгын хадаг иигээд үлгэдэг. Тиигээд лэ, тиигээд энэ хуримаа түрүүн эхилхэһээ түрүү тиигээд энэ сэргэдээ мүргөөд лэ, иигээд лэ сайгаа үргэдэг ёһо заншалтай тиигээд. Аха. За, тиигээд нэгэ тэри. Иигээд сэргэеэ гурба тээрдэгбди. Гурба, гурба. Тиигээд мүргэе. Мүнөө Үндэр хадата, Ахын аймагта яагаад сэргэ бодхоодогб гэжэ Манхановтанай гэр бүлэһөө һурая даа. Гончик Лопсонович, манда хөөрэжэ үгыт даа. Да. Сэргэмнай гээшэ ехэ удхатай юм ха юм даа, тиигээд лэ иигээд лэ. Манай нютагта айл хүдөө малдаа һуухадаа хуу ерэжэ сэргэтэй байха. Тиигээд лэ иигээд лэ дүрбэн хүбүүтэй айл хуу, айл болоходоор иигээд лэ дүрбэн сэргэ һуулгаха, тиигээд сэргэмнай удха гэхэдээ баһа иигэжэ хурса байдаг. Баһа уһа саһандаа үжэхэ бариха гэжэ. Тиигээд энэ эсэгын губи, эндэ эсэгэнь уяха. Тиигээд хүбүүниинь уяха. Тиигээд ашынь уяха. Энэ гурбан губитай байха ёһотой. Тиигээд удхань юун гэхэдээ, энэмнай гурбан үе соо тэсэжэ байха гэһэн удхатай сэргэ байна ха юм даа. Тиигээд лэ иигээд лэ энэмнай. Эгээ удхамнай гэхэдээ, баһал баруун хажууда, гэрэйнгээ баруун хажууда һуулгаха эсэгэ, сэргэеэ. Тиигээд айлшадайнгаа ерэхэдээ баһа өөр эзэн хүн гаража, мориной жолоо ябажа, өөрөө өөрынгөө сэргэдэ уяха. Тиигээд лэ, но, һайн иимэ үжөө баряагүй, һайн иимэ тэгшэ баһа мори, модо оложо, һайнаар ехэ гүнзэгыгөөр энэ сэргэеэ зоохо хэрэгтэй байна. Тиигээд баһа дошхон морид ябахадаараа баһа энээнээ татажа унагаажа, баһа хэлтээлгэжэ байхын түлөө һайнаар бүхөөр һуулгаха хэрэгтэй байна даа. Но, тиигээд лэ иигээд. Тиигээд тиимэл иигээд удхатай байна ха юм даа энэмнай. Тиигээд лэ иигээд. Гончик Лопсонович, сэргэ доро юу нюудагб Ахын аймагта? Сэргэ доро тиижэ юумэ хэхэгүй юм. Хэдэггүй? Но, һайнаар бүхэлөөр лэ иигээд лэ хэжэ юм. А үндэрөөрөө хэр ута байха ёһотойб? Үндэрөөрөө лэ иимэл байха ёһотой. Иимэ байха ёһотой? Иимэшүүл байха ёһотой. Нэгэ жаа үндэр хүнэй юугээр утаан, аха? Тиихэ, иигээд лэ энэл иимэл, иимэшүүл байха лэ даа. Ойлгостой, ойлгостой. За, мүнөө Ахын аймагай Манхановтанай гэр бүлэ манда сэргэ яагаад бодхоодогб гэжэ хөөрэжэ үгэбэ. Ехэ һонин байна шагнажа байхада. За. За, тиигээд мүнөө сэргээ табяад, тиигээд сэргээ сагааруулжа, тиигээд лэ иигээд лэ баһа нэгэ арсын дуу юрөөлжэ сэргэдэ бүхэ. Хатараар ерэһэн моритонай хатхамал сэргэмнай угтадаг. Холоһоо ханилсаха ерэһэн айлшаднай хоймор таламнай угтадаг. За. Тиимэ сэргээ. Сайгаа үргэжэхэбди баһа. Мүнөө аяар холо Үбэр Байгалай гэр бүлэтэй, аяар холоһоо ерэһэн Үбэр Байгалай гэр бүлэтэй зугаалхамнай. Бидэ хамниган уг түлөөлжэ ерээбди. Тиигээд нэн түрүүн хэлэхэдээ, Арсалан хүбүүндээ хэлэнэ, Арсалан, хара даа, энэ хамниган зон буусаяа түхеэрхэдөө, нэн түрүүн сэргэеэ зоодог. Сэргэмнай хусан модоор хээтэй байдаг, али үгы шэнэһэн модоор хэжэ болохо. Тиигээд сэргэмнай ямар удхатай бэ гэхэдэ гү, хамниган зон хэлэдэг, сэргэ узууртай, үзүүртэйшье байдаг гэжэ. Узуурынь тэрэ доодо түбитэй холбоотой, үзүүрынь дээдэ бурхадтай холбоотой гэжэ. Тиимэ удхатай. Тиигээд айлшадай ерэхэдэнь, эзэн угтажа абаад, моридынь сэргэдээ уядаг. Тиихэдэ сэргэ сэеы гэрэйнгээ урда талдань зоодог. Тиимэл юутэй лэ даа, удхатай лэ даа. Ещё юун юм даа, пап? Урдань. Урдань, аха. Тиигээд гэрэй эзэн дээрэ талдань мори уядаг, хүбүүдынь дундань уядаг и доодо талдань ашанар уядаг гэжэ удхатай гэжэ дуулаһан манай нютагта. Тиигээд дүүрээ даа. Ойлгоогши, Арсалан? Да. Хүндэтэ харагшад, Үбэр Байгалай хамнигад сэргэ тухай хөөрэжэ үгөө мүнөө.